pepatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan ning daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku. King grasya mu pakalulu, katman me ining pusu ku, katman me ining pusu ku. O Talapamatula mi, a babie na ning Dios kekami, sibul ning lugud at ning bie, papagbanalan mu kami, papagbanalan mu kami. Kapurian king Ibpa, Anak, at king Espiritung Santo man, regalu mu ampon kalam kekami, Ginu, ibie mu ngan. Kekami, Ginu, ibie mu ngan. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatang sarili king Ibpang atsu banua, kapamilatan ding kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung i Jesucristo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung buntuk mu, king mipmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung bitis mu, king mipmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mipmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mipmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung katalindikingan mu, king mipmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iyabe tala ding makatuking kapagnasan para king anggang pamilya, ding e mibait, ding magdusa, ampon ding maluka, at ding makatua. Para king kapagnasan ning Santo Papa, ding paring Kapampangan, at relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayaduanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, Sisisyan ku mangapagbitkil masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas, mangga mikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king malagrasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku, tatantu kung magkumpisal ampon daptan ing utus ning parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka, layun maniwala kung masugid king e mu ku sasalanan patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu. Ume ka keni at alilan me ing lupa ning meto yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes. Ban kanita ring kekaming mata akit da ing pekamaragul mung mala, yapin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya king pie, inyang katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie katawan ding sablang tau ampo king bie alang angga. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, king alang angga. Amen. Ding misterios king tula, ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo nang Maria king pinsan nang i Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, Bapu Maria, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu. Mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a kekatawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligana banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan. ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangituliran a bang na ning pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning Kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin. Mananu na sanang ding bitis tamu, maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sanang ding gamat tamu, mibuklud la king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu, tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu, miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu, makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe. At mananu na sanang ding kekatamung labi, magparalampu la king kekatamung Ibpang atsu banua, miyabe-yabe, kamtan ing keyang pakalulu. Panalangin para king pamilaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara, at uli nita, daraun mu kami king dibinung Anak mung i Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan king alang anggang Ibpa. Uli na niti, kamtan ing kaligtasan at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu, king mitmung kapanaligan, kekeng pakamalan a indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na, palablaban mu la ding pusu mi, king ganap a lugud king Ginu, at kapara ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a yapi, karing anggang taung ating mayap a pilubluban, kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu at i Jesus, ing prinsipi ning kapayapan, yang maging ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud, mananu na sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kaluguran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyun. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala. Kapamilatan ning lugud mung indu at ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kainan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud, Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing anak nang bugtung keka, i Maria, binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo, makatawan yang tau, nuan a Jose, kekami mu mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at panwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Munta tamu pu keng page 10. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at munta tamu pu keng page 25 para keng pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu. Ing malambis a yaplus ning metung a ima. Kalugud ku keka, anak ku, at e mu nanu ing pamamamakamal ku keka. Sukat mung isane ing sarili mu king pamanalastas kaniti, karing binang dakal a mikakalating bage, karing binang dakal a pamikatagun a halus e mapapansin, antimo ing aldo iti, ing maningning a aldo a pigkalub ku keka, ing kule asul ning banuang alang biga, ing kikislap nang kaningningan ning niyebe a yaplus na wari ning aldo, ing kule ning maligayang manto a pangambil ku keka, bara kang ipaglualu, ing puti na ning kanakung kalinisan a baru a buri kung pangambil king katawan mu. Deting simpling bage-bage, mengari la king malambis nang aplus ning metung a indu para keka. Ipaniwala mu lakwas a lakwas ing sarili mu kanaku. E mu akakit king ngeni bukud mung aku ing kekang bie. Ipanalangin mu ngeni ring kekang kapatad, ding pari ning kanakung kilusan, ing aldo iti, nanu man ing aduan mu para karela, ipagkalub ku keka. Manalangin ka, samantalanan mung makinabang kaniting panaun ning kapaynawan, ban milub kang lalung makiduang king pusu ku. Ibayu mu aske ing balang penandit niting patingapun, king pamakipagsalita mu kaku, buri ra kang damdaman a siwala, anak ku, gawan mung metung a panalangin ing sablang bage. Pigunaman taya pu ngeni ing kekatamung dimdam. Magbalik tamu pu king page 10. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria, Birhen ning Fatima, Indu ning Pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang ring katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami ing nanumang pangapakat karing sarili mi ampon karing malagwang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa, at ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun, a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibiebie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibiebie maluka, antimo ing adua ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampon king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos, ampon karing kekaming pari, ban kanita, makapitang kakaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa. At ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu, katataulian, gamuring king agyu mi, ipangaku ming tarian mi la retang kaladuang atagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyon keka, ing kamalayan ming ing ateismo, papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na ing banal nang templo ning Dios, ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing diwakan ampon kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mipmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, a kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, O mapamakalulu, O malugud, O Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kanam a aldo ning nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal keni sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya. Aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, maligapu't angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Antipona. Nga mu na keti, o Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang ing sablang nanu. At ibayu me mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang-kaba king keka pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapat gitalan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu ku matibe king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkonfesar ampong tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni yayawad kung patawad, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan, a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis, o maligayang Birhen, a mipmu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna da ring angeles at santos, king mipmung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsit ka, gumalang ampon magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan, ing daraun ku keka kaniting nobena, ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, king uli niti, matulid pin bina, ing panampun kung muru keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku, ika pu kaybat nang Jesus, ing matibe kung kapanaligan, uyap na niti, e mu malyaring e pitulan tanggapan, ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung mangge mu, bang king lubus a kapanaligan, a yagkas keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku, ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, dalangin mu na, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. sana ikeng pakalulu, panualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng danum, lawan me iti yatung tipakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tinue pibandian ning bie, ampon alang atnang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu, ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya, i Jesucristo, at ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning meto ketawan a migligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud indu ning Dibina Grasya, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibiebie keti king yatu, labangnan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karin banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Anti ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan at mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka keakitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka keakitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Santa Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Igagana mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king ating katau mu man karing e pa bilang migsantung king kekang pakalulu. Minyawad king mal mung pamanampun, asikwil mung e mu salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururug ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes. At agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa sasakwili ding pakakalulung karulungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu pa sang apianan. Yanasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu i Santo Papa Francisco, a inanal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pag-amu-amu mi keka, king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibala na, anggana king miras ya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdam mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manaud lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Mangipanabang mu sa kekami king kayadunan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia. Papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari, a mekibat king kekang aus, ban da ka la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iyubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Salus honor virtus quoque sidet benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan, pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal misa. Dakal pung salamat. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning divina grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Kasakitan, o Indu, ika ing lalapitan king oras ning kagipitan. Grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu Lapit mu kami, Maria, Inung ika ing saup mung alang angga. O Indu, mingapa mu kami. King manungkal ning kabilian, O Indu, lunus mu yang papauran king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king Anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Inung ika ing saup mung alang angga. O Indu, mingapa mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Inung ika ing saup mung alang angga. O Indu, mingapa mu kami. King oras ning kasakitan, O Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king Anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kekami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika, ing saup mung alang angga, o Indu, ilapit mu kami. Ding makatuki, para king kapasalamatan dari Clementina de Castro and family, Edwin Friend, Apung Nanang Meat Store and family, Juanito and Leonora Santos Lim, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Miss Milagros Feliciano, Arlene Dayaw and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Thaddeus Joseph Manahan, Eduardo and Sonia Dizon and family, Ann Lacson, Crisaline Lacson, Roel Rosales, Rosel and Lilian Dizon, Mr. and Mrs. Jericho Atienza and family, July Dizon and family, Mac Print Shop, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Evan Reb Paras David de Maria and family, Roland and May Samson and family, Chat Villanueva and family, Mrs. Erlinda Ong and family, Edie, MC and Cybel Espiritu, Mark and Hedralyn David and family, Mr. and Mrs. John Ervin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Efma, Erwina and Austin J. Calixto, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Mr. and Mrs. Rodolfo and Angelita Sibal, Conrad Angelo Rosuelo, Mr. and Mrs. Romeo De Jesus and family, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mirna Bamba and family, Fortunato Maglalang and family, Zenaida Tuazon and family, Ryan Ignacio birthday, Ray Annette and Annette Reyno and family, Arnold and Susan Bongato, Alex Solisa and Elvie Manaloto and family, Telma Manaloto and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Alma Malyari and family, Rica Madlambayan and family, Risa Owen and family, Alex and Milagros Ramirez, Engineer Ariel Gerard Tolentino, Josephine Garcia and family, Patrick Cura and family, Rafael and Anna Janet Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Iraida Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Briggs and Mimi and family, Ida Cruz and family, Lisa Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Regina Yalung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Let Macabale and family, Ana Rosen Deirit Bautista birthday, Hana Rosel Bautista Bernardo birthday, Sis Dina Balilo and family, Ramon Cayabyab, Jonah Candelaria and family, Engineer and Mrs. Mark Albert Manahan, Light Life Home Care Services, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Miss Milagros Feliciano, Fernando Tuazon and family, Noel and Claudette Calma and family, Madel and Raymark Austria, Mr. and Mrs. Norgen Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mrs. Mirna Kasupanan and family, Jeanette and Doktora Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Joseph and Beng Pasamonte, Romel and Wina Sambo, Samson birthday, Mark and Hedralin David and family, Luz Biminda Dungca and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, Francis Maglalang and family, Ranilo Gubantes and family, Allen and Alice Magat, Arceli Tiglao, Don Teodoro V. Santos Institute, Jason Ryan De Leon birthday, Francis and Nikki De Jesus, faculty and staff of Mabalacat Institute Incorporated, administration of Mabalacat Institute, Ronald, Jerty and Gian Tuazon, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Alvin Nilda Ong and family, Mr. and Mrs. Bill Samson and family, Diosdado Laksamana and family, Jerry Briones and family, Argel Joseph and El Marie Kasupanan, Zenaida Pagintu and family, Mr. and Mrs. Carlito and Natalia Medina, Mr. and Mrs. Angelito Kudai and family, Christina Makaspak and family, Joha Candelaria and family, Kokoy Baro and family, San Joaquin Elementary School teachers, staff, and pupils, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Corazon Mercado, Conrad Angelo Rosuelo birthday, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Dennis and Maricel Lumpay and family, St. Thomas More College Clark, Dison Marcelo family, Joel and Mary Ann Ubaldo, Perez family, Jose and Rosario Gonzalez, Corazon Ocampo, Mirna Cabrera birthday, Lesil Velasquez and family, Mabalacat Public Market, Lily Grace Dizon, Mr. and Mrs. Nestor and Nympha Yumul and family, Ronnie and Edita Gubatan, Micah Joy Remolin, Princess and JC de los Reyes, Mariel Castro and family, Lino Paras and Joy Roa, GR Bank Mabalacat Branch, Bam, Raquel and Emery Gutierrez, June and Susan Sarmiento, Joey and Rosalyn Yumul and family, Agnes Figueroa, Mr. and Mrs. Roland Tantingco and family, Legion of Mary, Mother of Christ, Joshua Ken Policarpio, Ryan Christian Sanggalang, Barson family, Pia, Lia, Moira, BM Cherry Manalo, Board Member Cherry Manalo, Mariel Alayan and Irene Punsalan, Vicente Ong birthday, Pacifico Balilo, Rainer Nucup, Bernie and Jenny Ramos and family, Wilwando Santos and Cynthia Canlas, Mila Candelaria and family, Ian Ian, Rolando and Agnes Viray, Eler and Madlu Madlambayan, Naira Madlambayan, Concepcion Madlambayan and family, Nick Tiglao and family, Emeline Soliman Black and family, Teofila Figueroa, Doktora Lilian Rose Dizon David, Mr. Rosendo and Carol Escoto, June and Janet Dizon, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Guillermo and Rosario Salunga and family, Telma Manalang, Lizzie Aranillo and family, Bernadette Ednacot and family, Katen's Catering, Fernando and Jennifer de la Cruz and family, Ana Maria Bautista Furukawa birthday, Mr. and Mrs. Alan and Marife Dairit and family, Hana Rose Dairit Bautista birthday, Hannah Rosel Bautista Bernardo, birthday. Camille Morales and family, Luwat family, Jim and Leslie Espanta and family, Alvin and Nilda Ong and family, Lorenzo Gutierrez and family, De la Cruz Espanta family, Adriano family, Eusebio Simplicia, Mr. and Mrs. Romeo De Jesus and family, Mr. and Mrs. Rodolfo and Angelita Sibal, Robert Lyson, Berna, Conrad and Berna Rosuelo, Conrad Angelo Rosuelo, birthday, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mr. and Mrs. Maricel Briones, Kelvin Basilio and family, Zenaida Tuazon and family, Amanda Manlapas family, Mang Inesal Mabalacat, Aris and Lita Kasupanan and family, Rosel and Lilian Dizon, Luning Paras and family, Amada Tuazon and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicente and family, Auring and Linlin Dizon, Ann Lacson, birthday, Crisaline Lacson, Roel Rosales, Andres and Esperanza Magtoto, Robert and Lorna Bundalian, Mr. and Mrs. Ofelia Dizon, Floro and Trinidad Dizon, Dolor Mangalino and family, Lisa De Leon, Rhea Castro, Digna Laksamana, Lolita David, Light Life Home Care Services, Dr. Marvin Asuncion and family, Maria Cortez, Estrella Morales and family, Eddie and Gay Angeles and family, Jermila Dato Cruz, Reggie and Joanne Punsalan and family, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, John Lor Gutierrez, birthday, Esteris Daalag family, Leslie Macadincao Makis, Helen and Therese Tognet and family, Melanio Ursal, Patrick Cura and family, Coco and Doctora Esi Tungul Punsalan, Donida Morales and family, Marilu Pangilinan and family, Lina Layug and family, Lucila de la Cruz and family, Joanna San Miguel birthday, Romel and Lynn Perez and family, Grace Mojica and family, Mr. and Mrs. Rene Ignacio and family, Leopoldo Dizon, Engineer Ariel Gerard Tolentino, Mr. and Mrs. Alvin Pasamonte, Nuki family, Mr. and Mrs. Bernie Tenorio Ahelado and family, Mr. and Mrs. Anthony Page and family, Ecotherm Water Heater Company, Eileen Marie and Jason Lagman, Mr. and Mrs. Rodrigo Puig and family, Josephine Pompeo, Charmaine Pagio, Ricardo Tua and apo, Saint Thomas More College, Dennis and Maria Lumpay and family, KDC Dental Clinic, Del Mundo Clan, Marina Batul and family, Eduardo and Gregoria Canlas, Lansangan family, Hermie and Leonie Ocampo, Blessed E and J Direct Supplier, Brenda David, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Teresita Figueroa and family, Alan Aguilar, Rafael and Mariel Dizon, Christine Joy Garcia birthday, Elena Muñoz birthday, Due family, Annalyn de Guzman, Rhea Nalin and Michelle, Sibal and Sibug family, Michael Cruz and Crystal de Castro, Suzette Castro and family, Mrs. Anita Canlas and family, Evelyn de Guzman, Angie Melendez, Mr. and Mrs. Bill and Lani Samson and family, Don Teodoro V. Santos Institute Grade 12 students, Marianita Salunga, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family. Special intentions da pu Christian De Castro, speedy recovery, Christian Punsalan, Christina Deirit, Jocelyn Punsalan, Lisa Punsalan Carrion, Emeline Madlambayan Punsalan and family, Imelda Punsalan Marsan, John Punsalan, Nora Punsalan, Liz Punsalan Cunanan and family, Levi Punsalan Cor, Nestor Punsalan and family, Aida Roas, Rogie Madlambayan and family, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon, complete healing, Luz Biminda Dungca and family, Doctor Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio Lyson, Jonah Elijah Dungca, Evan Reb Paras David Di Maria and family, Conrad and Borna Rosuelo, Mel Ignacio and family, Brother Rods Malyari, SDB, Nicole and Merce Kayanan and family, Orlando Montemayor, complete healing, Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Christian Paulo Samson, Argel Luwat, Mr. and Mrs. Christian Villanueva and family, safe travel. Antonina Ernitanyo, complete healing. Doctor Joshua Elmer and Katrina Dungca and family, Tim and Aidan, safe travel. Jonah Elijah Dungca, Normita de Guzman, Santa Ann Marie Angeles, Felicidad Suba, Joy Roa and Catalino Paras, Baby Elise Natalie Kasupanan, Belia Aesthetic Dermatology, speedy recovery, Wilwando Santos and Cynthia Canlas, Eler and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Stanley and Amy Simpson, Athena Bulan Mabalot, Juliet and Betty Lou Sanchez, complete healing, Ian and Beth Madlambayan, Norma Madlambayan, Ronald Pineda and family, Elmer and Tina Sapanta, Rowan Milio, Joram Gilas and family, Lenny Jaca, Antonio Romero, complete healing, Marlene Thomas, complete healing, Willie Layug, complete healing, John Lucas Pascual, John Lawrence Pascual, Jun and Josie Bondoc and family, Tony Yap and family, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Alera and family, Rem de la Cruz, complete healing, Presi Peña, Fr. Wises Rimbawa, SDB, Opilas family, Renato Garesa and family, speedy recovery. Gerardo Ramos, Jenna Fajardo, complete healing. Julius Fajardo, speedy recovery. Jose Pepe Hison, Elmer Let Villarosa and family. Manuelito Sison, Jerry Albayalde and family. Rodora Hugo, Joel Miklat, Aurora Bautista. At panalangin para karing kaladua dari Justino and Candida, Alberto, Maria Elisa, Renato, Alberto, Vicente, Joseph, Madenia, Lita, Besarde, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Ernesto, Lourdes, Cecilia, Gonzalo, Anastasia, Roberto, Dami, Nancy, Elmer, Crescencia, Oscar, Angelito, Alejandro, Pedro, Engracia, Filomeno, Erlinda, Tomas, Demetria, Fernando, James, Carlito, Miguel Senior, Regina, Marciana, Romulo, Florinda, Maximino, Joaquin, Olimpia, Mary and Rufino, Nelly and Robert, Marcelina, Hilaria, Corazon, Belleza, Joy, Clarita, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Joseph, Vincent, Jose, Joel, Cecilia, Alexander, Pablo, Matilde, Elmer, Jeronimo, Rodolfo, Marina, Emilio, Crisanta, Antonio, Celestino and Maria, Vicente, Rodel, Vicente and Salud, Herminia and Juan, John Nicole, Lucerio, Ann, Jay, Lolito, Lolita and Florentino, Eliseo, Ricardo and Adelaida, Rufina and Antonio, Crescencio Hill Jr., Bernardo and Angelina, Elena and Imelda, Adorable, Conchita, Roberto Sr., Florencio, Benigno, Ruben and Angelo, Jesus, Luis, Jose, Ofelia and Milagros, Elena, Romeo, Jose Jr., Roland, Alaadin, Ben, Adelaida, Alberto Sr., Feli, Alberto Jr., Roland Sr., Fe, Herminio, Roy, Lydia, Freddy, Roland, Santiago, Manuela, Roque, Alberto and Bienvenido, Benjamin, Norma, Anastasio and Loretta, Manuel Sr., Alexander and Nelia, Bisarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Mr. Alberto, Armando, Madencia, Lita, Gaudencio Sr., Rosita, Reni, Bernardo, Carmen, Sheila, Harry, Honorio, Gregoria, Primo and Regina, Cesar, Reynaldo, Norman and Benjamin, Jennifer, Alma, Lucila, Reverend Father Roel, Regalado, Michael, Raymond, Alfredo, Marcelina, Marcelino, Marcelo Jr., Marcelo Sr., Virginia, Sergio, Elmilia, Adriana, Joe, Victoriano, Rogelio Sr., Nelson, Mila, Elisa, Jose and Maria, Rosalina and Lucia, Ariel, Hilario, Rodolfo Sr., Belleza, Joy, Gerardo, Maura, Martin, Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan, Michelle, Sherlyn, Redentor, Alejandro and Felicidad, Eduardo and Flora, Romulo, Natividad and Eleazar, Nelson, Olivas, Carlos, Consolacion, Domingo, Rufina, Ramis, Remigio, Natividad, Julian and Zosima, Venancio Jr., Cesar, Silvestre, Amelia, Cirila, Lourdes, Antonio, Francisco, Estela, Kenneth, Andrea, Wilhelm, Victorio and Gertrudes, Celestino, Arnold, Luisito, Angel, Corazon, Nicolas, Mercedes, Marieta, Evelyn, John, Lorenza, Fidela, Reynaldo, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Siklaud tamu pu saglit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mu keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apang ing tuliran a bangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Birhen ke panuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, memalen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Lunis ning kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun, at ing kanam nang aldo ning nobenaryu ning kekatamung patulunan, Indu ning Dibina Grasya. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung magsanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors pu ngening misa, ila pin pu di Florencio Dizon, Cory Dizon, Saint Anthony College of Technology, Breath of God Charismatic, Commission on Catechesis, City School Division of Mabalacat, Nuestra Señora de Lourdes Chapel Pastoral Council. Talakad tamu pu ngeni at makiabe king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Kaniting kanap nang aldo ning kekatang pamagnovena, pamagsadya king kapiestan tamu, maus tamu king panalangin nang Apung Grasyang Pasibayu, ban kanita, apalwalan no ning Ginu nanu man ing marok a espiritu a manalipan karing bie tamu. Sadya ta ing sarili tamu kaniting pamitipun at bangkete ning lugud. Aduan ta king Ginu, linisan na kata pusu at pilubluban karing kekatang pamikasala. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. King pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, manibat king panaun di Abraham at i Moises, angga na kaniting pamipulung ning kekang Iglesia king pamanalangin, inubug me ing metung a balayan king wangis ning kekang Anak. Panuanan me sa iting balayan king kalam ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ing metung a magdalang balita, dinatang ya kang David, ngana, "Ding sablang tau ning Israel, lubus nong mebaldug a lub kang Absalom." Inya nganang David karing sabla nang opisyal a kayabe na karin Jerusalem, "Tara, tumakas tamu, tiplad tamu, nung ali ala tang ligtas kang Absalom. Mamirapal kong mako, magkang abante na kata pa, at sambutan, at gisanan no pang pamaten king pataram ding tau keti king syudad." I David kanita tiniplad neng minukyat king bunduk ding Olibo, kabang dalan manangis ya, makatibukbuk ya at makatapak ya mu. At ding sablang taung minabe keya, pakatibukbuk la naman, at kabang paukyat la, manangis la. Inyang malapit ne Bahurim i David, linwal ya ing metung a taung menibatan karing kamag-anak nang Aring Saul, ing lagyu na Simel, anak neng Gera, at antimanung kalwal na, pituki-tuki na ing pamanyumpa na at ing pamamukul nang batu kang David at karing sablang opisyal nang Aring David. Bista man alus ing kabilugan a hukbu at ding sablang matapang a sundalus, mingatba la pakatalatag mamantabe king ari. King pamanyumpa nang Simel, anti keni ing sasabian na, "Hoy, sukab a berdugo, mabating ka. Mabating ka keti. Keka na iparsala ning Ginu ing sablang dayang misalwak king lahi nang Saul, a sekiman mung kayupayan. At ngeni, birian mu nang milipat kang Absalom a anak mu ing kayupayan a kekang simsam. Yan pin ing bage keka, pablasang metung kang berdugo." I Abisai a anak nang Zeruya, nganang migsalita king ari, "Ing asung pagad a ini ya ing manuliksa king ginu ku? Pabustan yu ku at tabtaban ke batal ngeni murin." Dapot nganang mekibat ning ari, "Nanung pakialam ku at pakialam yu, anak nang Zeruya? Paburen meng managkas. Nung ing Ginu ya ing makikaburian king palmuran ne i David, nanung matulid nang sumabi keya ning ninuman? Bakit makanyan ya panyaptan?" I David ngana pang sinabi kang Abisai ampo karing opisyal na, "O nung ing anak ku, sarili nang suli ning katawan ku, pagdiwatan nang utusan ing bie ku ngening kaurasan, e kasi lalu na itang Benjaminita? Paburen yeng managku nang managku nung yan ing sinabi na keya ning Ginu. Mekad ing Ginu lunusan na ku murin king kamuran a dalanan ku, at alilan nang mayap ing panagku na kanaku niyan ngeni. Uli nita, i David at ding tau na sinulung la king lakad da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. O Ginu, karakal da ring kakung kasalang, e la ditak ding kaku bisa lumaban. Kanaku karelang sasabian, ing Dios e ne saupan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Dapot ika, o Ginu, ing pekakalasag ku, ika ing babie tagumpe kaku. Babalik mu kaku ing sikanan lub. King Ginu maus kung masikan, at ya naman king bunduk nang banal, kanaku munye yang kapakibatan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Malyari na ku ngening magkera ban matudtud, at kaybat migising ku, uling ing Ginu ya ing mantabe kanaku. Laksa-laksa lang manglibu ring kasalang a kaku makapadurut, e ku la rin pitakutan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku, o Dios ku. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala ne kekami. Kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king kangatba ning dagat-dagatan king teritoryu ning Gerasa. Kakuldas nang Jesus king bangka, seganan ne ning metung a lalaking ibat king sementeryu. Alipnan de ring marok a espiritu ing lalaking iti, at karing lukib a pipangutkutan mete, karin ya manuknangan. E re agapus malambat agyang karing tanikala pa. Maralas deng dirinan pango king bitis at gagapus de gamat karing tanikala, dapot pamatluran na la ring tanikala at pamaklian na la ring pango. Alang taung makayagwanta kaya, aldo't bengi kukulisak ya busal ding pantiun at karing bunduk, at panyugatan na karing batu ing kayang sarili. Marayu ya pa i Jesus, abatyawan na ne. Pupulai yang linapit at siniklod king arapan na, kukulisak yang masikan, ngana, "Jesus, Anak ning Dios a kakatas-katasan, bakit pakialaman mu ku? Pakisabi ku keka, e mu ku panasakitan. Alang-alang king Dios." Sinabi na iti uling inutus nang Jesus kaya, "Espiritung marok, lumual ka king taung yan. Kitnan neng Jesus, "Nanu ka lagyu?" Mekibat ya, "Ing lagyu ku, Batalyon. Pablasang dakal kami." Maigpit nang pekisabi kang Jesus ing e na la sana palakwan king lugal a ita. Ating dakal a babing manyibsiban dikut king libis na ning bunduk. Migpakalunus la kang Jesus ding marok a espiritu, ngara, "Papuntan mu kami karing babi, ba king lungub karela." At tilutan nong Jesus, linwal la king tau ding marok a espiritu at tinub la karing babi. Ding babi atin sigurung 2,000 karakal. Linusub lang milayi papunta king bangin. Mengabaldug la ngan king dagat-dagatan at mengalumud la. Memulayi lang meko ring magmante karing babi at pemalita ra iti king balen at karing baryu. Inya minta la karin ding tau ban lawan da nung nanu pin ing milyari. Inyang miras la kang Jesus, ikit de ing lalaking inalipnan ding e mabilang-bilang a demonyu. Makalukluk ya, makabaru ne't masalese pamisip. Mengatakutan la. Belita ra karela ring mekasaksi kaniti ing milyari king inalipnan ding demonyu at ing kerarasan da ring babi. Inya pekisabi rang mayap kang Jesus ing lakwan na no sana. Inyang sasake ne i Jesus king bangka, pekisabi ning inalipnan ding demonyu ing tuki ne sana. Dapot e ne tilutan Jesus. "Muli na ka, sabian mu karing kekang pamilya nung nu anti ing gewa na keka ning Ginu, at nung makananu yang melunus keka." Meko ya ing tau at pemalita na Decapolis ing sablang dapat nang Jesus keya. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam king keyang balita. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Atin ku pung sese ayup. Binye de kanaku, malati ya pa. Ing aus da karen, hand feed ngara. Sesen me, manibat malati ya pa kanan me. Inaus keng Sky. Makatula ya, mapagmaragul yang ayup ini. Potang datang na ka, e na ka papansinan. Makalawe keng malaut, ibat nanu na ning sisikasuan na. Pero ustung kabud inaus ke lagyu. "Sky," ngaku. Bigla yang tuknang at marap ya kaku. Ining ayup. Nya madalas pu lolokuan ke. Potang datang ku ning kai sabian ku, "Sky Flakes," ngaku. Balikid ya potang kai mako yang lawe. Balu na paglokuan ke. "Scapular," ngaku. Lumawe ya kaybat, bigla yang gumulut. Kabiasnan na ning ayup a ini. Pero deng kekatang sese, balu deng lagyu ra. Uling misan e ta lang ausan, kabud inaus mu la, mamarap la keka at makibat. O lakwas na karing tau. Nya ning kaimportanteng lagyu. Ustung inaus me king lagyu ing metung a tau, marap at marap ya keka. Pakiramdaman na ka. Kanyang misan maglakad ku, "Edgar," ngaku. Atlu la ring melikid. Uling atyu ku king mall, siguru pare-parehu ing lagyu ra, Edgar. Linawe ra ku ngan, "Nanu?" Uling dimdam ding lagyu ra, agad lang makibat. King eskwela, Ngeni pu, mag-obra ku king eskwela, karin king University of the Assumption. Formal. By the way, ilang pangadi ta ngeni ring estudyante, ne? Ding mag-aral. King intention tamu. O talalu ata keni. Papangadi la kekatamung mangatua ding kekatang kayanakan. King eskwela pu, ausan mi la lagyu ding anak, mas formal king karelang apelyidu. Patse dimdam ding apelyidu da, e malyaring e la makibat. Mister Sanchez, nga mu. Miss Mangulabnan, present. Agad-agad, makibat la. Nung buri mung e na ka pansinan ning metung a tau, o kaya, nung buri mung mimua ya keka ing kasabi mu, ausan me, "Hoy!" O kaya, "Psst! Mekeni na. Psst!" nga mu. Paswitan me. O kaya ausan me, "Hoy!" E na ka arapan. Mimua ya keka. Kasi me inaus king lagyu na. Ibat pa kasi malati tamu, tiru da na kataring pengari, e wari? "My name is," anya mitatak keta ing lagyu, kakambal ne ning pangatau. Anya usung inaus da ka lagyu, agad-agad mamarap ka at makibat. O yan ing paralan ning Ginu king eksorsismo, exorcism, o ing pamagpalwal demonyu. Dakal a kwentu king Biblia tungkul kanyan. At ing metung a kwentu, ya pin ing binasa tamu kaniting aldong iti. Ing kanam nang aldo ning nobenaryu kang Apung Gracia. Kutang ne lagyu ing demonyu, buri neng kilalanan, ausan ne. Ding demonyu kasi salasalikut la rin. E la papakit. E la bisang alto-alto. Anya ustung apalto meng demonyu, karin mi mu pwedeng apalayasan o exorcise. Anggat e me apalwal, akilala, at ayaus, e me a-exorcise. Nung mahilig kayu pung malbe horror ning pelikula, madalas tema ing exorcism na ning pisamban o ning gewa ding paranormal masyadu. Potang payaus ding pari, uling ating possession, evil possession ngara. Ing pari, ing mumuna nang kutang, "What is your name?" Kaybat mu, itang misaniban, e makibat, masyasya buntuk. E makibat. Ing pari kanita, basbasan neng holy water, agua bendita. Gulisak ya, "What is your name?" Pablasang manasakit ya ining demonyu, mapilitan ya sabian ing lagyu na. "Ing lagyu ku, Batalyun." King Ebanghelyo, ing lagyu na ning demonyung pelayasan na ning Apung Ginu, Batalyun, uling anu karakal, metung lang batalyun, linub king metung a tau. At uling sinabi neng lagyu na, ing pari a-exorcise ne. "Batalyon, king lagyu ning Ginu tang Jesucristo, utusan da ka, lumwal ka king taung ini." At ining demonyu a mekilala at linto, ala yang akarapat nung e tuki. Uling mekilala ya, mitakutan king maragul a upayang daralan na ning paring papalayas kaya. Inyang misan pu, dinakit da ku't peyaus dening tau, Tagalog la pa mu. "Father, kailangan po namin ng tulong. Mabilis kayo. Sinaniban po ang aming tita." Tinuki na ku man mu. Emergency. Karas mi karin, atyu ketang libutad makalawe ning karelang tita kanaku at maili ya. Mikarugan ku. O ne, siyempre, atyu na karin, kailangan gawan mu ing dapat mung gawan. Dinapit ku at kitnan ke, "Sino ka? Anong pangalan mo?" Mekibat ya, "Ako si Santo Niño," ngana. Pati pa mu ing boses na nang kalati. "Ako si Santo Niño." Ginulut ku, meko na ku. Sabi ku karela, "Meugtu ne i tita yu. Pakanan ye, maranup ya yan." Pekanan de, mesalese. Mumunang dili, e malyaring magposes ing Santo Niño. E ya marok ing Santo Niño. Ya pin ing kekatamung Apung Ginu. Ating pamagposes nang Santo Niño king amanu ampo king Eukaristia, potang tanggapan taya katawan nang Kristo. Amen. Makanyan yang lulub ing Santo Niño kekatamu. Keng balugbug at keng pusu, keng amanu, at keng asbuk, keng banal a sakramento. E king evil possession. Nya agad-agad, minuli na ku, balu ku alang kapupuntalan ing exorcism a yaduan da. Ikayu pu, maniwala ko keng exorcism? Maniwala ko keng demonyo, ale? Neng kai kauli yu bale, gulisak kayu, "Demonyo, mabating ka ken." Tutu la reng demonyo. Ila reng mikakapali ta buntuk uli da manyira keng diskarte ta keng bie. O neng insisti, pantunan tamu retang demonyong espiritual. Karakal da ring demonyong imoral. Karakal da ring manalipan keng bie tamu, detang lulub na la mu keng kekang pusu, ampo keng kekang isip, babayuan da ka. Manaliwa ka asal, manaliwa ka pamagsalita, manaliwa ka pamisip. Misasaniban ka king marok a espiritu. King panaun tamu, dakal la kekatamu ding misasaniban. Ulit-ulit a pamikasala. Ulit-ulit espiritual o maral a pangayalipan. Balu yu pu, kailangan talang kilalanan den. Kailangan talang ausan lagyu. Nung buri mung ma-exorcise king Apung Ginu. Nung buri mung palwalan no ning Apung Ginu ding marok a espiritung den, itabi no king kekang pusu, kailangan akilala mu la pa at ayaus king lagyu ra. Neng kai naman, e tala buring kilalanan o buring pansinan. Madalas, pisalasalikut tala. Pikakarine tala. Kailangan ayaus mu la. Makananu nong a-exorcise ning Dios nung e mu kilala? Neng kai pu, potang magpakumpisal kaming pari, Mangapakaili kami. Apapansinan mi, ating mangumpisal, lati-lating kasalanan. Dapot, pisalasalikut do retang mortal. Mortal sins. Balayu galang e mi balu ita. Ngana, "Father, forgive me. Menagkas ku pu." Ngana. "Pakiabe ku na la rin pu retang aliwa kung kasalanan, e ku abanggit." Ngana kanita. "Pakiabe ku na la rin pu retang e ku asabi kekayu." Ing pakibat ku, "Wow, nanu la wari reta?" "Akalingwan ku no pu," ngana. "Itang tutu," ngaku. "Marine ko pung sabian kekayu. Makarine la pu." O ita, anggat e mu banggitan at kilalanan, e ta la panyad kapatawaran king Dios. Amen? Nanung patawaran na ning Apung Ginu, nung ika mismu, e mu kikilalanan, e mu ayaus king lagyu ra? Makananu kang magsisi nung e mu man arapan? Misan mikit keni ning kaluguran ku. Malot ku nang e akakit. "Kumusta na ka?" ngaku. "Okay ku mu. Okay ku mu." Mipagkwentu ke pung metung oras. Oneng ayalata ku, atin yang buri sabian, oneng e na asabi. Anyang magpaalam na ku, tinalakad ya, hinagulgul ya king gaga. Kinyak neng kinyak. "Nang milyari?" ngaku. "Kewan ya na kung misis," ngana. "Arakap na ku, naku kasi kamulang magloku ku. E ku tapat kaya. Ing bisyu ku, ikit na ngeni, likwan na ku." "O sige," ngaku, "ngeni nga sabi mu na kanaku, pisabian ta, at gawa katang paralan nung makananu tang asalese ing kekang sitwasyun." Anyang pisalasalikut na, "Agyang numanu ka, e ke adinan usuk o advice o comfort." Pero kabud sinabi na kanaku, mirinan kung idea at paralan nung makananu keng asopan. Kaninu ka masakit lub king oras a ini? Nining kasaman mu, nining kapate mu? Asabi me lagyu? O pota, e ke buring daramdaman ing lagyu ning taung yan a pibale-bale tamu. Ngana. E ye sasabian a lagyu yan. Anggat e me buring sabian lagyu at pisabian, e ka maulu. E ka makapamatawad. E mako ing demonyu ngayan. E ka ma-exorcise. Kailangan asabi me lagyu. At potang asabi me lagyu, magumpisa me nga panalangin. Idaun me kang Apung Grasya. Ini pu ing taung kasaman ku, pangadi ke. Ing lagyu na. Nanu ing sakit a panamdaman mu ngeni? Pelawe na ka keng doktor? Yaku pu nanding alas 5 ning galing aldo, migising ku, minta ku keng ospital. Pepa-general check-up ku. Ala naman, kasi pota, atin kung panamdaman, e ku balu, pisalasalikut ku. Ika, balu mu kaya? Nung balu mu ing sakit mu, tatanggapan mu ya? Atin kung kakilala, mamangan yang mamangan, non-stop. "Uy, mimingat ka," ngaku. "Mate nung mate," ngana. "Mate nung mate." Uy, tarugu, agad yang mete. Nung miningat ya sana, mabie ya pa anggang ngeni. Nung inarapan ne ing sakit na, tinggap ne at inulu ne ing sarili na at pepaulu ya naman king Apung Ginu. Kaniting kanam nang aldo ning nobenaryo, kaluguran kung kapatad, antabayanan na katamu ning Apung grasya. Mabie ne ining grasya ngeni kekatamu. Pa-exorcise ta king Apung Ginu. Balang metung kekatamu, ating manalipan marok a espiritu. Pa-exorcise tamu. Uling importante, kilalanan meng manalipan. Ausan me lagyu. Pakilala me king Apung Ginu. O ini pu ing problema ku. O ini pu ing manyira keng bie ku king kasalukuyan. Daraun ke kekayu. Sana pu palwalan ye king kakung pusu at king kakung kaladua. Amen. Talakad ta ngeni at idaun tala king Apung Ginu ding sabla tamung kayadwanan. At ilibutad taya iting grasya na ning pamaging tutu karing kekatang sarili at pamangilala karing demonyung manalipan kekatamu. Nga tamung maus king Ginu karing balang panalangin. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Ulitan taya pu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Para karing komunidad Kristiana, ating pamialiwa, pamisanggalit, at pamisagsagan. Alutas da sa iting kapamilatan ning mas tapat dang pamanarap king sala at upaya nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ding marok a espiritu. Para karing dakal a kayanakan a mayap lub at ausan nang Jesus, tukyan de sana't harapan ing malda at ipasyag de ing keyang mayap a balita, kitbit mung tetagan. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Para karing milyun-milyun a atyu king dalumdum ning pangadisyertu o gera, sakit at takut. Iyatad de sana karela ring tau ing mayap a pilubluban ning tula at sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ning gobyernu a ating maragul a upaya, ibie ne sana karela ing inspirasyun a misan metung karing sablang tau at bansa king masampat a pamidamayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. O malugud ming Dios, pagkalam mu sa ding kekaming kapagnasan, lalung-lalu na ing kapagnasan ming mikadalise at malinis a pusu at kaladua king arapan mu. King maragul a saup ning panalangin nang Apung Grasya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana deting ain a daralan mi king kekang altar, gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, keka yang lelangan ing tau, inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong kekeng Ginu. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, ngaming pupuri at kakanta. Ika pin ing tune banal Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikongan, mangan ko kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at dinuang ne iti karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ibpa, kekami yang gaganakan ing keyang kamatayan at pamanyubling mebie. Inya daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamat keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud, kambe ning pakamalan ming Santo Papa i Francisco, ing malugud ming Obispo Florentino, ding sablang pari, at ding sablang taung malugud susuyu king kekang Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, lalung-lalu na ding ngeni lalapit mi keka king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sana, O Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke rin karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, ing Apung Grasya mi, kambe nang San Jose, ing matapat at malugud nang esposo, kayabe ding apostol at sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ibpa, itimawa mu ke karing marok a espiritu a manalipan kekami, kabang ngaming manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, ipagpatuan ing lub mu, keti sulip anti banua, ipagpatuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus karing kekaming kasalanan. miligtas king nanumang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing dimut a kayapan na kekaming didikilan at pagsikapan. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tang idake king balang metung ing tinggap tang kapayapan. Peace be with you. Kapatad, nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Dios a mabie, ing Anak ning Indung Birhen Maria, kapalad da ring mayaus kaniting banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ampon daya nang Cristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kaniting saup ning kekeng kaligtasan, kapamilatan ning Eukaristia, pagkalub mu sana ing alang patanat nang panyulung ning kasalpantayanan king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tang pu saglit para karing kapabaluan. Mumuna pung kapabaluan. King daratang a February 14, 2024, pagmasusyan taya ing Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Iti ya ing mumunang aldo ning Kuaresma, ing panaun ning pamag-ayuno, pamanyisi, at pamagsadya king pamagganaka king pamagpasakit, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu. Malugud mi pung ipabalu na ding oras da ring misa tamu para king aldo ita, apin ding makatuki. 6 a.m., Kapampangan Mass, 6 p.m., Kapampangan Mass. Kambe na niti, malugud da kayu pung agkatan ban tumagun. Pabalu mi rin pu na detang ating palaspas a mebendisyun anyang milabas a banua, malyari mi la pung anyawaran at ituktuk king opisina ban ilang gamitan gawan abu king daratang a Miyerkules de Ceniza. Dakal pung salamat. At kadua pu, bukas pu, ing magmisa tamu para king kapitung aldo ning nobenaryo, yapin i Reverend Father Alvin Ramos, a kasalukuyang kura paroko ning Our Lady of Perpetual Help Parish, Moncada, Tarlac. Ding pung sponsors and offerors, yapin pu ding makatuki. Mangalit Elementary School, Commission on Family and Life, Honorarias, San Francisco Elementary School, San Roque Chapel Pastoral Council, San Judas Tadeo Chapel Pastoral Council. Agkatan da kayu pu makiabe king pamagnobena at king banal a misa, ban samban ing Dios at pasaup kang Apung Grasya, ban tairan na katamu king daklat ning kekatamung bie. Antimo rin pu, antimong pamagmasusi king kapiesta ning kekatamung patulunan, king daratang a February 2, ding merchandise team na pu ning kekatamung parokya, palimus la pung kandila a mabendisyun king February 1 and 2. Ding pung makatuki, ila pin ding available pung kandila. Small candles, 5 pesos per piece. Medium candle, 20 pesos per piece. Number 18 candle, 25 pesos per piece. Number 19 candle, 35 pesos per piece. 3D glass candle, 100 pesos per piece. Agkatan da kayu pung maglimus kandila, antimong saup pu king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. At katlu pu, ding atin pung makasadyang pabinyag king February 2, 2024, malyari kayu pung palista king kekatamung opisina, bayu pu ing mismung aldo ning kapiestan. Idala taya pu ing original and photocopy ning birth certificate ning anak a pabinyag. Ing pamagpalista angga ya mu pu king February 1, 2024. At kapat pu, ing akayabe tamu pung pari ngening kanam a aldo ning kekatamung nobenaryo, ya ing kasalukuyang Vice President for Academic Affairs king University of the Assumption. Dinan taya pung mayap a oras i Reverend Father Oliver Yalung. Among, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committees 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Grasya, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king kekayung pamanantabe kekami. Pasibayu pu, dakal pung salamat, Among. Talakad tamu pu. Bayu pu ing pamupus, pasalamat ku naman king oportunidad pigkalub yu ban makisanmetung, makisaya at makipanalangin. Asahan yu pu ing panalangin ku king metung a masagana at masayang kapiestan ngening banuang iti. Salamat pu. Salamat pu rin pu, Among. Ing kekatamung saup atyu king lagyu ning Ginu. A miglalang king banua at yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Indu na ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu at kapatawaran, ilingun mu sana kekami ding mata mung mapamakalulu. Lawen mu ing kapagnasan ning kaladua't katawan. Ilapit mu kami sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sana kekami ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla, arapan ning Ginu. Pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sana kekami ing apakirasan mi king ikasa ing kekaming makapasubaling patununan. Pauli ning saup ning masikan mung pamamilatan, pagsikapan mi ing apakibatan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang pigkalub na kekami. Ban mi yang asuyuan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua't katawan ning balang metung kekami. King anti kaniting paralan, apapakit mu kekami ngeni, ika ing kabud indu ning Divina Grasya. At ikami naman, ngeni nga pangaintuliran mi ing grasyang manigapu keka, kaybat ding banal a pamibie-bie mi keti king yatu, nabangnan mi naman sana ing maligayang dake at purian da ka karin king banua. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, sundu ta ing susuyuan at luguran ning Ginu karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a bengi.